Coi video để làm được. Dài nó lấy được rồi. Dài thế này. Dài đi chứ ngã con cào như thùng. Đang làm con cào ngã con cào. Mission naman ito ba ni? Siya sida ay di Taiwan na laiba ay masasun pulaga ay iba chai jang kong ba ay manabisi ay Taiwanese sida pijaya ba ni kutong sabdo lawja ba ni na siya kamay ko siya ito sinay ki table ni kamay ka sa akin ko kumakayaw rin sida lay sabi niya si kuwat ni kaya mati sabi hau siyaw eh buat nih sedang musna sana bukan sini sari view look at view sabi view wow apa gitu deh sini yen thong ba ni sisi yen thong ba ma le san ni thong ne maga kot noi na lo tholo si noi na lo ko si na tang le ga sa ge na tan nang ni ke sisu nare long na ba si lagi to horge sina hawai thongba sagol hawai uti then shinju one of my favorite then shimati gaya cho sida nam na lay ko mathil sida nam na lay re sida lay si sina maji salad ko salad lay re then pure nga thongba mai gi sina pure yan thongba khai de ko di ko sina sai di ko di he goitri sina chak ko rice ko chak lai re chak jang nam ko mi dei de chak kim chang ga then moi cha ba hora banina ai su hora ke mayam ai su sar ge